kaꞈ hteˇ k'o ce, tanˇ chi nyi chi teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ bon jaˇ leh bon gaˬ ce yaˇ-oˬ leh, hk'e te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ piˇ teˇ moˍ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ce awˬ yanˇ hpehꞈ ce pa taw liˇ awˬ bon jaˇ leh bon gaˬ ce yaˇ-oˬ. A miˇ nyi liˇ aꞈ, a nyi ve a shu g'a ehˍ naˉ la ha tu le ca buˆ. Paw naˉ, paw naˉ ehˍ haiˉ ce mehˍ haiˉ tawˇ laˬ. A miˇ nyi geh ve tawˇ geh awˬ caˇ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ la ce yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi ha leh jaˇ lawˬ leh, hk'e te ve haꞈ yuˬ a ce, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ liˇ awˬ bon jaˇ leh bon gaˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve yaˇ pehˍ a, a nyi bon yehˬ chi awˬ host mehˍ. Hk'e te ngaˬ hehˉ awˬ hkeh chaw. Hk'e te ve a ciˉ awˬ ve kuˉ ce lawˬ, a to a nyi saˍ laˍ bon k'awꞈ ma leh, yawˇ ngaˬ ve awˬ lawn liˇ g'a k'oˆ lawˬ ve chaw law ma. Ngaˬ a shu yawˇ awˬ lawn ngaˬ maˇ k'oˆ kaꞈ. Yaˇ pehˍ, ngaˬ awˬ hkeh chaw hpehꞈ ce pa taw, k'oˆ loˬ ve g'a k'oˆ loˬ tuˬ yaˇ-oˬ. A mawˬ ha taˇ hpu k'oˆ a law mehˍ. Maˇ k'oˆ ve lehˬ, hk'e te ve g'a k'oˆ lawˬ lehˬ, hk'e te ve awˬ bon jaˇ. Suhˍ chehˇ ce teˇ yanˇ haw lehˬ, maˇ bawˬ tuˬ chehˇ maˇ bawˬ tuˬ lehˬ, mvuhˇ hpiˇ ve awˬ chawˇ ca te a ce, ce shiˍ awˬ shiˍ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ chawˇ ca te ce liˇ awˬ bon jaˇ. Awˬ ca meh ce yaˇ lo liˇ ha la piˇ-oˬ. A myaˇ, a tuˬ le, a nyi a tuˬ naˬ uˉ ce lawˬ ma. Awˬ ve bon shuˍ hkanˇ lehˬ, ve shuˍ hkanˇ yehˬ lo liˇ g'a k'awꞈ ha lawˬ awˬ bon jaˇ. Ha leh jaˇ lehˬ, hk'aˬ ha liˇ a laˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ te a ce, a lo ha leh jaˇ maˬ paˇ-oˬ. Chi hk'oˆ a liˇ a, Moro Rock g'uˇ ce liˇ gaˬ laˬ haˉ mehˍ. Hk'e te leh Hume Lake liˇ gaˬ laˬ haˉ. Hkawˇ Lake lehˬ, Hkawˇ Lake laˬ. Maˇ piˇ chaw ngaˬ leh, hk'e te leh a miˇ nyi liˇ a tuˬ le, Pine Flat Lake, lake haˉ lehˬ, Pine g'uˇ laˬ le a hkawˇ ceh liˇ ceh liˇ maˇ mawˬ lawˬ. Ngaˬ ca piˇ ce leh, teˇ haˉ ca haˉ ce ha leh jaˇ. Hk'e te ve, ngaˬ awˬ meh a loˍ shuˍ yoˬ ce leh, hk'e te ve, a miˇ teˇ nyi Los Angeles gaˬ leh immigration hpaˍ cawˬ, hpaˍ leh hk'aw k'oˆ le ve, How do you get the name Aaron? K'oˆ leh ngaˬ k'oˆ cawˬ ma. Hk'e te ngaˬ bon yaˇ oˇ cawˬ leh, bon yaˇ oˇ cawˬ. Hk'e te leh, a mawˬ nyi liˇ kehˬ dawˇ ce na maˇ shiˍ leh, hk'e te ve awˬ bon yaˇ lehˬ, ngaˬ paˇ a leh awˬ, ngaˬ zi awˬ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ Laˇ huˍ shi lehˬ, ngaˬ hpawˇ a bawehˇ na oˇ cawˬ. Hk'e te ve, oˇ htaˇ lo awˬ na oˇ pa va na oˇ hk'e lo iˍ a cawˬ. A viˉ a na 15 g'aˇ cawˬ hawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ nyi ha paw maˇ shiˍ leh, 15 g'aˇ cawˬ sheˍ, a miˇ a 11 g'aˇ cawˬ sheˍ. 11 g'aˇ hk'aw ngaˬ naˍ baˬ nyiˇ lehˬ, naˍ baˬ nyiˇ mehˍ. Hk'e te ve, a viˉ a na maˇ jaˇ chi pa taw lehˬ, liꞈ henˇ le hk'aˬ leh maˇ henˇ mehˍ. Liꞈ henˇ le hk'aˬ leh maˇ henˇ. Mvuhˇ goˇ yaˇ gaˇ ve heh piˍ hk'aw lo ha leh a suhˉ g'a hk'aˆ chi, a suhˉ hk'aˆ hawˇ leh, liꞈ k'oˆ hpfuhˇ ca chi mehˍ lehˬ. Hk'e te ve, nuˇ nehˬ liˇ 15 hkeh cawˇ haw nuˇ hawˉ paˍ liˇ ca maˇ g'a. Hk'e te ve, nawˬ hpu chehˇ leh na lo pa ma lo liˇ ca henˇ ve yaˇ k'awꞈ kaꞈ, nuˇ g'aˇ k'ai leh yaˇ k'awꞈ kaꞈ hpehˇ baˇ laˇ cawˬ. Mvuhˇ hpiˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve, nuˇ g'aˇ ca k'oˆ a cawˬ. Nuˇ haꞈ na ca maˇ mawˇ chi teˇ ha veuˇ ca awˬ ve chi sa hpaˇ-oˬ lehˬ, maˇ te liˇ maˇ hpehꞈ te kaꞈ maˇ cawˬ e lehˬ. Hk'e te ve, naˍ jaˇ lawˬ. 1972 hkawˇ htaˇ, high school lehˬ, state high school 10 tanˇ awˬ chi a, ngaˬ ve education system awˬ hk'e cawˇ haw, vaˇ tanˇ heˆ te leh awˇ tanˇ hk'a gaˬ awˬ primary school cawˬ. Hk'e te leh awˬ, ngaˇ tanˇ hkawˇ tanˇ suhˍ tanˇ heˆ tanˇ hk'a gaˬ awˬ middle school. Hk'e te leh kawˇ tanˇ 10 tanˇ chi nyiˇ ma awˬ high school cawˬ lehˬ. Hk'e te ve, 1972 hkawˇ htaˇ ngaˬ high school awˬ leh college cawˇ e k'ai ce yaˇ lehˬ, college cawˇ e k'ai leh 1976 hkawˇ htaˇ first degree g'a ce a. Hk'e te leh first degree g'a piˇ hk'aˇ nawˬ qualify hpehꞈ leh master degree g'a k'awꞈ taiˉ tuˬ a hkaw g'a ce qualify hpehꞈ ce a. Hk'e te leh, oˇ teˇ hkawˇ hpu maˇ cawˇ leh hpu shi maˇ cawˇ leh a naˍ liˇ maˇ jaˇ, a viˉ a naˍ liˇ maˇ jaˇ leh, teˇ hkawˇ naˆ lo saˍ laˍ yiˍ shehˇ chehˇ ce venˇ boˬ hk'aˇ lo cawˇ yehˬ saˍ laˍ teˇ hkawˇ ca te cawˇ. Hk'e te leh hpu haꞈ shaˍ leh, teˇ hkawˇ master ca k'awꞈ taiˉ cawˇ lehˬ, ca k'awꞈ taiˉ htaˇ a, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ g'a teˇ chaw pa haˉ maˇ cawˇ mehˍ shehˉ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a yuˬ ce hpu liˇ ca laˬ ce peˇ ve lehˬ, peˇ ve paˇ oˬ. Hk'e te leh, Paw bawehˇ nehˬ g'a ngaˬ chehˇ cawˬ. Te bawehˇ ve ma hpu shehˉ chi htehˇ g'a piˇ cawˬ, te g'aˇ suh ce. Awˬ baˬ lo g'a te caˇ cawˬ, tuˬ hk'e te cawˬ. Ha lo hk'e te leh, ngaˬ a pa hkawˇ a pa gaˇ ce, yehˬ hpu liˇ piˇ maˇ g'a mehˍ maˇ oˬ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ saˍ laˍ ma lonˉ a k'oˆ ce, saˍ laˍ ma awˬ ngaˬ hpu maˇ cawˬ k'oˆ e hoꞈ cawˬ, taˇ k'oˆ e vaˇ, maˇ k'oˆ e chi mehˉ oˬ cawˬ, ngaˬ hpu a cehˇ ca shaˍ ve cawˬ. Hk'e te leh yawˇ ca k'oˆ leh maˇ leh, ba e ve g'a tuˬ ca k'oˆ leh maˇ g'a tuˬ te yaˇ cawˬ. Hk'e te k'ai leh naˇ lo miˇ tuˬ lo, htaiˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuh paˇ miˇ tuˬ lo, miˇ tuˬ miˇ shaˍ lehˬ, oˇ lo k'ai leh, hkiˬ nuˇ caꞈ taˆ cawˬ ma, hkiˬ nuˇ taˇ ka te cawˬ leh, hkiˬ nuˇ taˇ ka te leh hpu nehˬ a ceh g'a yehˇ leh, a to le, yehˬ hpu liˇ kiˬ hk'e te, cawˬ yehˬ hpu cuˬ sheˍ hpu liˇ kiˬ hk'e te leh, k'oˆ ve a cawˬ mehˍ. Haˍ jaˇ lawˬ leh, cuˇ caˍ ce liˇ hk'e te ve, a nyi tcuhˍ US lo chehˇ ce a ve a naˍ teˇ hpaˍ สบายจ้า สบายดี สบายจ้า hk'e te ve, hk'aˬ neh coˇ caˇ, hk'aˬ neh coˇ caˇ leh, a to le laˇ taˇ paˇ liˇ hk'aˬ neh gaˬ ce, a pa ye liˇ hk'aˬ neh gaˬ ce, hk'aˬ neh coˇ caˇ leh, hk'e te tcuh gaˇ cawˬ leh hk'e te ve, htaiˇ mvuhˇ miˬ ngaˬ k'ai ve hkawehˇ te k'oˆ maˍ le oˇ ve, saˍ laꞈ ceˇ ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ, a to le, บริษัท chi teˇ g'aˇ gaˬ ce ce, chi teˇ g'aˇ awˬ kaˇ laˇ gaˬ ce ce, hk'e kaˇ k'oˆ leh awˬ bon hpoˆ kaˇ duˬ ce oˇ ma, ngaˬ oˇ ve yaꞈ dawˬ ce zaˬ oˬ. Ngaˬ hehˉ awˬ shu a kawˆ ga biˇ chehˇ haw oˇ ceuˬ teˇ pehˍ le maˇ k'oˆ mehˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ liˇ henˇ ce ce, miˇ kiˬ liˇ shu feˍ ce ce, laˇ taˇ baˇ feˍ ce ce, mvuhˇ k'awꞈ liˇ awˬ hk'aˬ neh caˍ ce ce, mvuhˇ k'oˆ yaˇ ve naˇ nuˇ dawˬ ce ce, ngaˬ hehˉ ve naˇ nuˇ liˇ maˇ kaˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ yawˇ pfuhˇ caˇ leh liˇ henˇ chehˇ-oˬ. Hk'e te laˬ liˇ hpehꞈ chehˇ laˬ lehˬ, hk'e te ve, htaiˇ mvuhˇ miˬ chi yaˇ awˬ hk'e te le oˇ ve, saˍ laꞈ ceˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ nyi maˇ mvuhˇ miˬ, chaw hk'e yaˇ lawˬ oˇ ceuˬ maˬ hpehꞈ chehˇ mehˍ k'oˆ tuˬ maˇ hpehꞈ ve. A shu yawˇ awˬ hpfuhˇ caˇ chehˇ, maˇ te ve sho jaˇ pa lehˬ, hk'e te ve hehˉ awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ maˇ shawˍ taˍ lawˬ. Ngaˬ k'oˆ ve chi nyi awˬ G'uiˬsha awˬ bon g'a jaˇ hk'a neh coˇ caˇ leh, maˇ mvuhˇ miˬ lo, laˇ mvuhˇ miˬ lo k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ te cawˇ chehˇ-oˬ ve cawˬ lehˬ, hk'e te ve maˇ mvuhˇ miˬ lo yaˇ chi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaiˇ mvuhˇ miˬ lo geh chi chaw luˇ piˇ teˇ hpaˍ htaiˇ mvuhˇ miˬ gaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ lawˬ. Ngaˬ lo chaw maˇ yehˇ chi teˇ hpaˍ tcuhˍ gaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ lawˬ oˇ ceuˬ ma. Hk'e te ve mvuhˇ k'oˆ yaˇ liꞈ hpu e ce le ngaˬ lo maˇ mvuhˇ miˬ laˇ ve bon tcuhˉ peˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ce ma hkawˇ g'a le, hkawˇ g'a leh k'oˆ ce, nyi hehˉ awˬ tcuhˍ hk'a neh henˇ leh ngaˬ lo k'awꞈ maˍ htaˇ gaˇ cawˬ ma, ngaˬ ve awˬ k'awꞈ shaˍ yuˬ chehˇ-oˬ ve k'oˆ te ce le oˇ ceuˬ ma. Hk'e te ve maˇ k'oˆ ve maˇ tcuhˇ te leh hk'e te ve g'a k'oˆ lawˬ. Chi ve awˬ lawn g'a k'oˆ leh nyi ma daꞈ g'a paˇ awˬ hpehꞈ-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ shaˍ leh, hk'e te leh, master degree kawˆ taˉ chaw 1981 hkawꞈ hk'a peꞈ chaw, master degree hk'e te la leh ngaˬ k'oˆ leh hkoˇ te chaw, hkoˇ te leh awˬ primary te chaw, middle school teacher te chaw, high school teacher te chaw, hk'a peu-eˬ ve state high school hawˬ 10 hkawꞈ te chaw, peꞈ la leh 1990 hkawꞈ November gaˇ leh, ngaˬ awˬ lo Taunggyi University hawˬ k'awꞈ transfer te k'ai chaw, awˬ lo assistant lecturer k'awꞈ te chaw. Hk'e te leh assistant lecturer te chaw 11 hkawꞈ mawˬ chaw, 11 hkawꞈ biˇ ce 2002 hkawꞈ gaˇ htaˇ ngaˬ kanˉ ce a chi baˬ la leh, maˇ lo yaꞈ g'uˬ lo liꞈ hpu cawˇ yehˬ ca henˇ chaw, liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ ce awˬ 2006 hkawꞈ htaˇ peꞈ chaw, 2006 hkawꞈ peꞈ leh ha leh bon hkawˇ te ce hpaˇ-oˬ, naˬ shu yuˬ hkanˍ leh hpaˇ-oˬ, awˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ leh, a lo, 45 nyi htawnˍ hk'aw chehˇ la, a va geh leh, a va geh htawnˍ hk'aw chehˇ chaw yaꞈ hk'aˬ neh ngaˬ caˇ ce mehˍ haw, heh piˍ hk'aw lo htawnˍ lonˉ te la leh kanˉ tcuh caˇ chaw, ti mi tcuh tehˇ g'a baˆ chaw lehˬ, hk'e te ve laˇ k'o g'a k'awˇ chaw, saˍ ma miˇ g'a k'awˇ chaw, kaˇ yaˇ k'awꞈ g'a duˇ chaw lehˬ, a pawˆ ceh g'a duˇ ti chaw lehˬ, oˇ hk'e te leh, 45 nyi oˇ ve k'oˆ chehˇ lawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh maˇ k'oˆ leh, naˍ liˇ taˇ na loˬ nyi leh, hk'e te leh ngaˬ ve cawˇ ve saˍ laꞈ te htaˇ, 1986 hkawꞈ htaˇ, BEd oˇ ce, Bachelor of Education degree teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ chaw, oˇ ve teˇ hkawꞈ htaˇ hawˬ, teˇ pawˆ leh, a to le, high grade lehˬ, provoke oˇ ce, a nyi awˬ shiˆ nyi oˇ ce maˬ lehˬ, oˇ suhˍ taˉ suhˍ jehˇ ve shu pawˇ chehˇ leh gaˬ ve ce, oˇ ve leh maˇ liˇ yuˬ laˬ chaw, k'oˆ maˇ hkawˇ ngaˬ maˇ te jaˇ k'oˆ ve awˬ leh, hk'e te ve, liꞈ hpu henˇ ce 2006 hkawꞈ htaˇ peꞈ chaw, hk'e te ve a meh a ngaˇ kanˉ te chehˇ chaw awˬ lawn ca k'oˆ maˍ laˇ. USA ve North Carolina ve Baptist Church, Southern Baptist Church. Nyi ma North Carolina ve, maˇ mvuhˇ miˬ la leh, maˇ mvuhˇ miˬ bon tcuhˉ piˍ leh Myanmar Baptist Convention haꞈ a to le contract te leh partnership te leh ha leh bon hkawˇ maˍ cawˬ. Hk'e te ve yehˬ ha leh bon hkawˇ maˍ htaˇ hawˬ ngaˬ yehˬ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ haꞈ computer g'a hpawˇ ve cawˬ, translate g'a te ve cawˬ, te leh a to le print out te leh awˬ Liꞈ hpu henˇ teˇ nyi ve yehˬ pehˇ ve leh, yehˬ Liꞈ hpu maˍ ve interpreter oˇ ve g'a te ve cawˬ. Tawˇ caˍ ve te meh tawˇ pehˇ cawˬ teˇ lo tcuhˍ leh, oˇ hk'e te ve ceh cawˬ. Chi ceh awˬ mehˉ hawˬ hk'e te laˬ leh, a shu yawˇ piˇ chi hpehꞈ chi hk'a taw te ceh cawˬ leh, hk'e te ve na lo Georgia teˇ moˍ liˇ laˇ cawˬ. Georgia teˇ moˍ Ava awˬ moˍ haꞈ te cawˬ. Ngaˬ Ava hkawˇ liˇ shiˍ cawˬ leh, hk'e te ve Ava awˬ moˍ haꞈ yehˬ ha leh bon hkawˇ ca te g'a ceh pa taw ngaˬ yehˬ liˇ yaꞈ hk'e gaˬ ve ceh hawˬ Georgia teˇ moˍ United States leh Georgia State hk'e te leh yehˬ te gaˬ ve ceh hawˬ teˇ moˍ awˬ a sheˆ poˇ ce Eastern poˇ yaˇ kiˇ liˇ hu cawˬ lawˬ leh yanˇ chaw Eastern poˇ oˇ ve haꞈ ha leh bon hkawˇ te chehˇ cawˬ. Teˇ moˍ awˬ taˍ wehˬ chaw ceˇ haꞈ ha leh bon hkawˇ te chehˇ cawˬ. Hk'e te ve, ngaˬ ve Georgia teˇ moˍ Ava hk'aw te chehˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ to liˇ Laˇ huˍ shi hk'aw ha leh bon hkawˇ te chehˇ aˬ. Leh miˇ ciˉ tuˬ kaꞈ htaiˍ laˇ awˬ Laˇ huˍ shi hk'aˇ shehˍ hk'aˇ cawˬ hawˬ. Laˇ huˍ ngaˬ k'ai oˇ ce nyi hk'aˇ ngaˬ ha leh bon hkawˇ te chehˇ hawˬ leh chehˇ k'awꞈ k'ai piˇ cawˬ. Hk'e te leh, naˆ lo pa liꞈ paˇ hawˬ, Laˇ huˍ hk'e te kuˬ hkeˍ naˉ awˬ, hk'e te leh naˆ lo kuˬ ti hk'aˇ peˍ liˇ Laˇ huˍ shi cawˬ hawˬ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ hk'aˇ suhˍ hk'aˇ cawˬ hawˬ na, oˇ ve liˇ ngaˬ ha leh bon hkawˇ te laˬ piˇ-oˬ leh, hk'e te ve yehˬ awˬ dawˇ hk'aw chehˇ cawˬ, heh piˍ hk'aw chehˇ cawˬ. Hk'e te ve, ngaˬ naˆ lo ha leh bon hkawˇ ca, a to le, ca kuˉ maˍ piˇ ve, a shaˍ laꞈ nawˇ ce Laˇ huˍ shi mehˉ lawˬ va, nawˬ yawˬ cawˇ ce Laˇ huˍ shi hkawˇ mehˉ lawˬ va, yehˬ ve awˬ Laˇ huˍ shi ceh maˇ ce. Hk'e te ve chaw mehˉ awˬ yehˬ na g'a veuꞈ leh, awˬ bon jaˇ. Yehˬ awˬ a leh hkawˇ liˇ maˇ hk'awꞈ mehˍ, maˇ hkawˇ liˇ maˇ hk'awꞈ, Laˇ huˍ shi hkawˇ teˇ ceuˬ leh shiˍ cawˬ, Laˇ huˍ naˆ hkawˇ liˇ maˇ yaw leh, oˇ hk'e te leh, yehˬ geh Laˇ huˍ shi hkawˇ yaw leh ha leh bon hkawˇ maˇ maˍ maˍ maˇ g'a hawˬ leh, hk'e te ve, na ve teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi Laˇ huˍ a to le, a nyi ha leh bon hkawˇ maˇ maˍ chi a pa taw, a htoꞈ hpehꞈ leh le oˇ ve, maˇ chaw hpaˆ leh, hpaˆ teˇ hpaˍ na Laˇ huˍ shi geh geh leh chehˇ leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ce mehˍ. Ngaˬ ha leh bon hkawˇ ca maˍ ce, hkawehˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ awˬ nawˉ a htoꞈ ca te tuˬ ce le ce ngaˬ haꞈ ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ ce ce leh, ha leh bon hkawˇ ca htoꞈ le ce, yiˇ law sha law mehˆ g'uˇ ce leh, a yeˬ saˍ laꞈ nawˇ hiˇ sha mawˇ cawˬ leh laˬ va, k'oˆ piˇ jaˇ. Awˬ to hk'aw chehˇ ce, heh piˍ hk'aw chehˇ ce, Laˇ huˍ shi yaˇ k'oˆ piˇ jaˇ. A shu maˍ viˉ laˬ ce le. Hpaˆ yaˇ teˇ hpaˍ, hpaˆ tuˬ lonˉ teˇ hpaˍ maˍ viˉ laˬ ce yoˬ. A nyi ma maˍ shu maˍ ve ce mehˍ. Ha leh bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ laˇ ve hk'e k'oˆ ve leh maˍ laˬ ce yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'ai mehˍ lehˬ, ha la ce, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ a htoꞈ ha a poˍ piˇ liˇ a nyi ve oˇ hk'e g'a piˇ lawˬ oˇ ce mawˇ sheˍ. Maˇ jawˇmawˇ maˇ laˇ htaˇ, yehˬ awˬ hpaˆ a poˍ piˇ chehˇ, shaˍ hoˉ a poˍ piˇ chehˇ, yehˬ k'oˆ te piˇ liˇ a nyi g'a piˇ lawˬ oˇ ce mawˇ sheˍ. Ca k'oˆ hk'aw nawˇ lawˬ. A nyi ma maˍ shu maˍ ve ce mehˍ. We don't teach them the truth. So other people, other faith come and teach them what to respond, how to respond. Hk'e te ve, a nyi ce, a nyi chaw ce awˬ pon kanˉ te chehˇ hawˆ la oˇ cawˬ lehˬ, kanˉ te chehˇ hawˆ la. Hk'e te na g'awˇ shiˍ piˍ